Jekejeke ra milomo mamiyeta hi vusiku hi ketlela hi hina va marhaku milomo ta khomani. Swi endlekile swilo hinkwaswo kwala ka Nkuzana. Siku leri a hi ri yimerile ri fikile namuntlha, ri vi siku lerinene swinene. Ntirho wu fambi kahle swinene ngopfu. Namuntlha hi tile exivaleni xa ka Nkuna Mavutani. Va ku vuta va yi twile, va yi twile hi rintiwo. Va ku vuta va vone ku xonga ka vona. Vona lava rhangu lerikulu, khoma kwana Mavutani. Se lexi nga sala sweswiwani i ntsako lowu nga kona ka mina, hikuva ni swi kotile ku endla leswi vision ya mina ni byeli swona na vision ya vatswari va mina va ni byeli swona. Se sweswiwani i ku yisa ntirho hinkwawo wa ku ri doroba hinkwaro ra Masingita City ri humelela, hikuva laha hi nga sungula kona, hi sunguli hi Nkuna Crawl leyi nga mall leyi nga ta va na ti phases ta mune. Sweswiwani hi sungule hi phase 1, hi June leyi hi ya ka phase 2, and then next year hi ta sungula hi phase 3 and 4. Endzhaku ka swona hi ta endla ti-phases leti tin'wani. Ni hlamuserile ku ri hi vulavula na university ku hi endla satellite university, hi ta tlhela hi endla na hotel and conferencing, hi tlhela hi endla na garage, hi tlhela hi endla na public offices, hi tlhela hi endla na industrial area, hi tlhela hi endla na houses, not RDP houses, because see, hina vantima hi tiveka ku ri hi fanele hi akeriwa ti-RDP ntsena. So hi lava ku cinca that trend ku ri na hina vantima hi va na swona swa kahle, hi endla ku fana na leswi swi nga endliwa hi vanhu van'wana loko va aka Sandton City. So ha famba hi ya mahlweni, hi sapoteni, swilo swi ta famba kahle.